Gloria na Dios. Aleluya. Yes. Aleluya. Bon tardi, bon tardi, rumannan. Un djadumingu bendishoná. Bon siman. Aleluya. Awe nos ta bai p'e, nos ta kuminsá e dia shete aki, no? Nos tur a bai iglesia awe. Nos tur tabata den presensia di Dios, anto risibé pa e lokual ku Dios tin pa nos awe. Amen. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Nos ta bai p'e dia tardi ki anochi, a bira nochi, mitar di shete. Nos ta kuminsá ku poko adorashon pa nos bai den shator pasá na ku un bon mensahe ku Dios a revelá mi awe. Fe ayer anto el a instruí mi den e dia kompleto wea pa mi bin papia over di dje. Awe sirbishi, kòl bai ku boso a sirbishi? Mi sirbishi tabata hopi bendishoná. Aleluya! Awe tabata ta un atardi tremendo. Bendishoná mainta te atardi. E kandela! Aleluya! Bon bini rumannan tur. Bon bini riba ministerio mi ta bendishoná live riba Facebook, live riba YouTube. Asina. Tremendo nos ta cuminsa cu ay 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 nos ta cuminsa cu Bishop Martin tremendo adoracion aleluya gloria na Dios mm bendiciona aleluya yes si señor gloria na bo nomber tata santo aleluya Danki Señor oh Dios p'e tardi ki. Danki oh Dios. Aleluya. Danki oh Dios p'e siman nobo nobo aki. Shete di december rumannan 2025 ta bai kabando. Aleluya. O dia 27, 27 djaluna ki. Oh Dios. Lo tin un mensahe tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. E tardi ki ta tardi hopi bendishoná. E anochi ki shete di december. Wak pa bo ta kla ku bo blachi ku bo pen pa bo nota skrituranan anto pa bo skibi lokual ku Dios revelá bo segun e mensahe ta ser tresé tur e kanal ki ministerio mi ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Worship! Adorá bo Dios! Adorá bo Dios den e momento íntimo ku bo tin ku Dios na bo kas awor aki. Niun hende no por stroba bo. Abo ku Dios so. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Mm, tremendo! Bendishoná, bendishoná bo ta. Ora bo ta den un akuerdo, den e sintonia aki, riba e plataforma aki, Ministerio Mi Ta Bendishoná riba YouTube, riba Facebook Live. Risibí e palabra di Dios, risibí adorashon aki den bo kas. Bai den stilte, sinta bo so, meditá. Anto bo tin riba bo televishon, bo tin riba bo televishon ya bo ta mira i bo ta tende limpi limpi presensia di Dios limpi limpi awo tardi aki, awo nochi aki den bo kas. Haleluya! Ki dushi ta pa sirbi Dios. Haleluya! O Dios! Si Señor! Oh aleluya! Si Señor! Mm. Ba Mm, aleluya. Yes. Si Tata. Aleluya. Mm, nos ta adorá bo, nos ta glorifiká bo. Oh Dios. Aleluya. Ministrá, Señor. Ministrá den atardi aki, Señor, oh Dios, e anochi aki. Mm, bon siman pa nos kada un, Tata. Danki, o Dios, pa kada un kas di abo. Danki pa bo apòstelnan. Danki pa bo profetanan. Danki pa bo evangelistanan, Señor, o Dios, Tata. O, danki, Señor, o Dios, a lokualnan ku bo papia wen den bida di kada un. Danki pa kada sanashon ku tuma lugá awe. Danki pa kada, o Tata, miserikòrdia ku bo ta tin awe, Señor, o Dios. Aleluya. Mm, sí, Señor. Ministrá di atardi ki, Señor, o Dios. Tur honor i gloria ta na bo, Señor, o Dios. Tata, danki, Señor. Posishoná bo mes den nos bida, den nos kas, den bida di nos yunan, nos nietunan, den e siman nobo ki, Señor, o Dios. Bo poder, bo gloria, tur kos di abo. Aleluya! Mm. Danki, Tata. Mm. Ministrá, Señor. Danki, Señor. Tremendo bo ta, Dios. Den atardi ki. Aleluya. Sí, Señor. Mm. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Mm. Danki, Tata. Yes. Sí, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Sí, Señor. Aleluya. E presencia di Dios, e presencia di Dios. Den e anochi aki den bo cas. Laga e adoracion toca den bo cas. E presencia di Dios, aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Mm. Oh, sí, Señor. Worship him. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya. Mm. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Yes. Aleluya. Danki, Señor. Holy ground. Tereno santo. Aleluya. Oh, sí, Señor. Aleluya. Yes. Yes. Danki, Tata. Aleluya. Oh Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Yes. Oh Dios. Y Señor. Aleluya. Yes, aleluya. Ban pero manan. E anochi ki ta tremendo. E anochi ki ha, Dios ta bin ministra. Aleluya. E promesa di e resurreccion. Aleluya. Cuidao, e ta bin duro. Aleluya. Yes. Mm. We bow down. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta, ruman. Aleluya. Ki tremendo ta den e anochi ki bo permiti Dios ministra den bo cas, den bo bida. Aleluya. Mm, sí, Señor. Bo permiti Dios ministra den bo bida. Mm. Aleluya. Sí, Señor. Yes. Ora Santo. Aleluya. Laga nos yama riba e nomber di Hesus. Ban yama riba e nomber di Hesus. Ban yama huntu riba e nomber di Hesus. Di kaminda nos salbashon a bin. Di kaminda salbashon di nos yunan a bin, nos nietunan. Di kaminda e purifikashon a bin den nos kas. Di kaminda e kaminda bendishonal a bin. Aleluya! Permití Hesus yega den bo situashon awoki. Den bo situashon. Permití Hesus yega den bo situashon. Kaminda bo por konta nuende. Kaminda bo papia ku nuende. Awe, Hesus ke yega enanan. Permitié. Permití Hesus den bo bida. I e shete di december aki, djadumingu anochi, e promé dia di siman, pa bo drenta e siman ki glorioso, pa bo drenta e siman ki liber liber. Laga Hesus posishoná su mes ei ei. Aleluya! Ta bo so. Ta bo yunan ta den bo kas, bo tiene den bo kas, ku ta bo so ta den bo kas. Laga e adorashon ki ministrá den bo kas. Anto papia ku Dios, papia ku Dios. Dios ke tende bo stèm, Dios ke ministrá na bo, aleluya. Papia ku Dios, aleluya. Papia ku Dios. Dios ke tende bo stem. Gloria na Dios. Laga adorashon ministrá den bo bida oki. Laga adorashon ministrá den bo kas. Taba ku Dios, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Hmm. Danki, Jesus. Danki, Jesus. Unti riba bo, Jesus. Danki, Jesus. Danki ku bo buta mi sinta kinan. Usa mi komo un kanal pa papia na bo pueblo, pa papia den kada un kas, pa papia den kada un bida. I pa nos tur ta den viktoria. Danki, Jesus. Aleluya. Danki Jesus, mane abo no tin. Jesus, mane abo no tin. Abo trese salbashon. Abo a saka nos di for dje kaminda ku nos ta ta anto trese nos akinan den e presensia. Haleluya. Gloria na Dios, Señor. Bendishoná bo ta, Tata. Ministrá, Señor. Ministrá, Dios. Aleluya. Nos ta yama na bo, Dios. Ministrá. Nos ta yama na bo, ministrá. Aleluya. Gloria na Dios. Oh, sí, Señor. Mm. Un ti riba bo. Rumannan tur, brother and sister, nos ta live on Facebook. Right now, live on YouTube. Same. Clean and empower. In the name of Jesus, hallelujah. Oh, Tata, thank you, Señor. Abo ta Dios. Ta bo forma tur kos, Señor. Hende no por hasi nada, abo. Abo. Oh Dios ta abo. No tin riba bo, Señor. Aleluya. Mm, danki Jesus. Danki Jesus, aleluya. Poderoso bo ta, Señor. En nomber di Jesus. Riba tur nomber. Menshon'é den bo kas. Menshon'é den bo kas, den bo situashon, den tur kos, pasobra nada no por para kontra e nomber aki. Ta e nomber riba tur nomber. Aleluya! E nomber riba tur nomber. Nada no por para kontra e nomber aki. Esaki ta e nomber riba tur nomber. Menshon'é den bo kas. Menshon'é. E presensia di Dios ta den bo kas awoki. Hesus ta kaminda bo ta ai. Hesus ta kaminda bo ta ai. Permitié posishoná den bo bida. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Yes. Danki Tata. Danki Tata. Danki Señor. Aleluya. Aleluya. Danki Tata. Danki Señor. Sin bo ta kon nos lasi. Sin bo, Señor, ta kon nos lasi, oh Dios. Oh Tata, kon bo nos lasi sin bo, Tata. Aleluya. Sin bo ta kon nos lasi, splika nos. Oh Dios, aleluya, sin bo ta kon, Señor. Aleluya. Sin bo ta kon, Señor. Aleluya. Danki, Jesus. Danki, Jesus. Aleluya. Mm. Sí, Señor. Ki dushi ta pa ta den Dios su presencia den djadomingo anochi ki. Ki dushi ta pa engrandece Dios su nomber den anochi ki. Ki dushi ta pa e poder di Dios ta ministra, manifesta den anochi ki. Ki dushi ta pa bo no ta sinti bo bo so, pasobra bo sa cu Jesus ta cu bo y nan. Ki dushi ta e presencia, aleluya. Sin e presencia, sin e presencia no ta nada, e presencia di Dios ta tur cos. Eynan bo ta haña santidad, eynan bo ta haña bendicion, eynan tin tur cos, eynan ta divino. Anto bo mester ta den spiritu pa bo pa bo experiencia tur locualnan cu ta divino. Pasobra ku bo no ta spiritual, bo no por eksperensiá i bo no por tin un intervenshon divino. Intervenshon divino ta ora bo enkontrá Hesus personal. Aleluya! Gloria na Dios! Permiti Dios ministrá den bo bida awor aki. Aleluya! Papia ku Dios. The name of Jesus. Aleluya! Yes! Mm. Danki Tata. Danki Tata, aleluya. Oh Dios. Sí, Señor. Yes. Aleluya. Mm. Aleluya. Sí, Señor. Niun niun otro nomber. Niun otro nomber. E nomber di Hesus. Haleluya! Haleluya! E nomber di Hesus. E nomber di Hesus. Haleluya! Yes! E nomber di Hesus. E nomber di Hesus. Danki Señor. Danki, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Danki Señor. Danki Señor. Aleluya. Yeah. Danki Jesus. Sí, Señor, aleluya. Ministra, Señor, ministra, ministra. Tabo pa se turcos. Hende no por haci nada, nada. Abo te Dios. Aleluya. Sí, Señor, dune tu gloria, e gloria ta di dje. Dune e gloria, e gloria ta di dje. Dune e gloria, e gloria ta di dje. Aleluya. Dune e gloria, e gloria ta di dje. E ta merece tur. E ta merece tur e gloria. Aleluya. Yes. Sí, Señor. Aleluya. Gloria, aleluya. Sí, Señor. Danki, Tata. Aleluya. Oh Dios. Sura baba baba sete. Aleluya. Nos por haci nada, nada sin Señor, rumannan. Sin Señor, nada no por sosode. Corda esey semper, aleluya. Corda esey, mi rumannan stimanan. Sin e poder di Dios, nada no por sosode. No lubida esey nunca mas, a ver. Aleluya. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta. Aleluya. Yes, tremendo ta. Aleluya. Oh, mi Señor. Ki bon Dios ta, rumannan. Aleluya. Oh, sí, Señor. Aleluya. Aleluya. It's on the throne. He alone is worthy of our praise. Can I sing it one more time? Kadosh, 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 Kadosh is the Lamb of God who sits upon the throne. Aleluya. He alone is worthy of our. Break it out for me. Say, say, Gloria a Dios. Sí, Señor. Os Kadosh, Kadosh. Aleluya. Kadosh, Kadosh. Aleluya. The throne. Worthy, everybody say. My favorite part of the song. Kadosh, Kadosh. Aleluya. Yes. He's the Lamb of God. Aleluya. Kadosh, kadosh. Aleluya. Ban pa awor ki ey tremendo e Dios ta ruman. Ban ban pa nos laga dos Dios awo. Awor nos ta bai, pasobra awor ku shetor ta e bati, anto nos ta bai den nos kosnan tremendo. Aleluya! Gloria na Dios! Mi rumannan, awe ta un nochi tremendo, awe ta nochi, awe ta un nochi ku Dios ta bai ministrá tremendo, tremendo. Amen? Gloria na Dios! Sí, Señor, aleluya! Gloria na Dios! Sí, mi Señor, aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Yes! Aleluya! Mm. Pampe! Laga nos kuminsá kibra tur kos. Aleluya! Nos ta bai tremendo. Aleluya! Sí, Señor. Nos ta basha tur kos abou. Pero bin den su presencia, engrandeciendo su nomber, ne tur honor y gloria pa sombra, nada, nada te pie di tropiezo, tur stem, tur palabra, tur cos cu ke bini, enfrenta den e presencia di Dios, e tur cos cu ke bini riba e direccion cu di ministerio mi ta bendiciona tur plan, tur pensamento, tur trampa den e nomber di Cristo Jesus tin cu bay, tin cu bay di camino na bin, pasobra no tin chance pa nan mas. Den e nomber di Cristo awe, para den presencia di Dios, para den presencia di Dios, declara, declara, aleluya, aleluya. Gloria na Dios Tata Santo, danki oh Dios, danki pa e siman nobo aki, danki pa locual cu nos ta drentando awor aki Señor oh Dios, drentando oh Dios, drentando e siman nobo, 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 pa nos bay cuminsa cana den caminda, e caminda Señor oh Dios. Pa yega den fin di aña, e fin di aña ku ta glorioso, e fin di aña ku tin poder, e fin di aña, Señor, o Dios, ku bo forma nos di tur tur ta huntu den nomber di Cristo Jesus. E kurpa, e kurpa bendishoná, e kurpa di Yeshua, aleluya. Gloria na Dios Tata den mainta, den den atardi ki anochi ki, anochi ki, Señor, o Dios, ministrá na bo pueblo. Laga e kanal ki ta un kanal di poder, un kanal di gloria, Un kanal kamia tabata papia na bo pueblo den nomber di Cristo Jesus aleluya gloria na Dios si Señor kibra tur kadena kibra tur kadena oh Dios ku ke ku ke forma ku ke bida tiene pedi tropieso tur seru ku ta bin dilanti ministerio mi ta bendiciona oh Dios nan lo kuri riba wil bai den laman pasobra no tin posicion pa nan mas aleluya awe bo bida declara Tur lokual ku ke bin den bo direkshon di e fin ai, tur lokual ka pasa den 2025, awe bo ta deklará nan, Kuminsá laga nan patras, pasobra nos ta bai pa e 2026. Haleluya! Kuminsá risibí, kuminsá para firme pa e poder di Dios ku ke bin ministrá, e poder di Dios ku ser ministrá tur meinta anto tur djadumingu anochi via di ministerio mi ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Un ta hende, hende un por yega den e presensia aki. Karni ku sanger no por yega den e presensia aki. E presensia aki ta e presensia di Dios. Aleluya! Ta Dios a form'é. Hende tin ku keda leu. Aleluya! E spiritu di floera, e spiritu di rechaso. Aleluya! E spiritu di redu, e spiritu di odio, e spiritu di yalurs, tur tin ku keda leu. Aleluya! Gloria na Dios! Si, Señor! Liber di tur kos. Basha nan abou, Señor, o Dios. Basha kada un. Pasobra e gloria ta di bo. Aleluya! Ministerio mi ta bendiciona live riba YouTube. Live riba Facebook djadumingu anochi shetor di de shete di december. Aleluya! Habri bo kas, habri bo mente, habri bo kurason. Bo ten riba televishon pa bo wak e live tende muzik limpi limpi zona den bo kas marka bo teritorio pasobra e teritorio ta e domein di Hesu-Kristu. Aleluya! No laga nada nada bin stroba bo awor aki. No laga nada nada bin stroba bo di risibí lokual ku Dios tin pa bo. Aleluya! Pasobra sin Dios bo no por hasi nada, sin Dios bo ta leu. Sin Dios bo ta leu. Aleluya! Para fuerte den guera, guerriero bo mester ta. Bo mester tin bo spada cu ta e palabra di Cristo Jesus. Aleluya! Tanki Señor. Aleluya! Yes! Basha tur kadena abou, Señor. Tur kadena, tur kos ku ka bin pa stroba, basha nan abou, Señor, o Dios. Aleluya. Hasi mi rumannan liber. Hasi mi amigu tur hende liber. Tur ku ta rònt di nos liber. Tur ku ta mará, mará na òrdunan demonial, òrdunan satániko, òrdunan ku no ta skibí. Laga tur basha abou, Señor, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Awe mi rumannan, tur ku ta rònt di nos lo ta liber. Tata, pasobra nos ta pará puru anto limpi pa ta huntu ku nos rumannan formando e kurpa, e kurpa poderoso, e kurpa ku ta di Kristu. Aleluya! Gloria na Dios! Yen yen, yen na Señor. Aleluya! Pasobra sin bo, sin bo, unda nos lo ta, Señor, o Dios? Aleluya! Sin bo! Nos a gana tur bataya den bida kaba. Awor ku nos ta perseverando glorioso, pasobra nos sa ku bo ta huntu ku nos. Nos sa bo poder ta ei. Nos sa bo ta glorioso. Aleluya! Ministrá, Señor, o Dios. Ministrá den e momento ki, o Dios, tur di ministerio mi ta bendishoná. Den kada un ku ta malu, kada un ku no por kontrolá nan mes, kada un ku ta swak, kada un ku ta sinti nan nan so, o Dios, manifestá bo mes den nan bida, den nan situashon, unda ku nan ta awor aki den e nòmber di Yeshua, aleluya. Dios bo tin un poder, esaki ta bo so pa hasié, hasié via dje kanal aki, Ministerio mi ta bendishoná ku bo forma live riba YouTube, live riba Facebook, Tata den nòmber di Cristo, ken por ku abo ta ku nos, Ken por ta kontra nos? Aleluya! Gloria na Dios! Imelda Sofia, Dios bendishoná bo di anochi aki. E promé dia di siman, un siman nobo bendishoná pa bo Imelda. Aleluya! Bo nochi, Dios bendishoná bo Imelda. Aleluya! Gloria na Dios! Kibra kadena, kibra kadenanan. Liberashon kompleto pa nos konosínan, nos rumannan. Aleluya! Tur ku ta mará den òrdunan di robes. Aleluya! Ora Dios abri un porta pa bo, para den dje. Pasobra no ta fácil asbra un porta limpi anto puru. Aleluya! Aleluya! Gloria na Dios! Sin bo, ban p'e, rumannan, ban p'e! Aleluya! Gloria na Dios! Sin Dios, semper nos ta tin Dios. Sin Dios, aleluya! Danki Señor! Sin bo, Señor, oh Dios, nada por sosode. Abo forma, abo cuminsa y abo tin ultimo palabra. Niun hende no por bin para de nada. Tur malesa, tur pensamento robes tin cu bay den nomber di Cristo Jesus. Anto cada un ca papia malu di mi rumannan of di ministerio of di calke otro ruman den nomber di Cristo Jesus, nan lo ser condena pasobra nan ta den ordo biblico. Ordo biblico ta ora cu bo ta continua y funciona den locualnan cu ta skibi. Anto fuera bo ta haci redu papia riba otro hende, Bo ta bin di e enemigu di Satanas. Aleluya, gloria na Dios. Aleluya, awe ta tremendo. Awe Dios ta bai ministra tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Nos ta mara tur lokual ku tin ku ser mará na tera. Nos ta mara pa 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 nan ta mará den shelu tambe i pa ta liber. E Spiritu di Dios den atardi, den anochi aki. E Spiritu di Dios riba e shete di desèmber aki. Promé dia di siman, aleluya, ministrá, Señor, o Dios. Laga bo poder ta glorioso, pasobra sin bo nos no por ta ta akinan. Sin bo no ta por. Pero, o, pasobra sin bo nos ta kere nos ta por, pero nos no ta por. Awor ku nos tin bo, ku bo ta pa nos. Ken por ta kontra nos? Aleluya! Gloria na Dios! Si, Señor! Tata ministrá na bo pueblo, aleluya! Yes, sin bo! Mm. Danki, Tata. Danki pa kada ruman, oh Dios, kada kas ka habri nan mes na e momento ki Tata pa e palabra por yega limpi en tu puru. Aleluya. Danki pa santidad, Señor. Aleluya. Sin bo, Señor. Aleluya. Nos no por. Dios bendiciona bo Eugene Jansen. Bon nochi, bon nochi ruman. Bon siman. Gloria na Dios. Dios bendiciona bo Eugene. Dios bendiciona Monica, Monica Jansen. Dios bendiciona bo cas, bo yunan. Bo ta bendiciona den siman nobo nobo ki Eugene. Haleluya, gloria na Dios. E poder ta di ta di Dios, e gloria tambe ta di dje. Anto ora nos ta duna Dios tur honor y gloria, bo mes sa ruman, nos ta ser proteha. Aleluya, Eugene, nos ruman stima, aleluya, gloria na Dios. Gloria na Dios, aleluya, sí Señor. De mi, Espíritu de mi. Aleluya. Gloria na Dios. Awe nos, awe Dios tin un bon mensahe. Awe Dios ta bay papia, e palabra di Dios ta ser ministrá. E promesa di e resureccion. Aleluya. Di e resureccion, di e e promesa di e, si, e restauracion. So, dispensa. E promesa di e restauracion. Aleluya. Wak pa bo ten un beki pa bo tende e promesa di e restauracion. Men di caminda Dios saca bo, e caminda cu bo cana, anto e promesa cu Dios tin pa bo. Despues di tur e careda cu bo a cura ei, despues e caminda cu bo a sali, cu ta glorioso. Aleluya! Gloria na Dios! Si, Señor! Aleluya! Bo ta bo televishon an. Bo tene bo bo televishon, ya bo ta tende e adoracion y bo ta mira e predicacion bin fuerte dor dje canal aki. Aleluya! Tu den mi. Aleluya! Si Señor! Aleluya! Yes! Si Señor! Si tu den mi. Gloria na Dios! Si Señor! Aleluya! Den mi. Espíritu den mi. Sí, Señor. Aleluya. No laga perdé, no laga perdé bo riba djadumingu anochi aki, e promé dia di siman. Aleluya. Ku bo ta riba Facebook òf ku bo ta riba YouTube, bo ta riba bo televishon pa bo mira e live, laga e zona den bo kas. Aleluya. Gloria na Dios. Yes, Señor. Bendiciona bo ta, Tata. Aleluya. Aleluya. Yes. Sí, Señor. Thank you, Señor. Danki Tata. Aleluya. Aleluya. Pa ta den bo presencia. Aleluya. Sí, Señor, aleluya. Pa laga e gloria di Dios, laga e gloria di Dios ba den bo cas awoki. Pasobra e Spiritu di Dios ta ei ei. Bo a form'é caba e relacion intimo cu bo tin cu Dios. Ki ora ku bo ta ku bo adorashon, ki ora ku bo kuminsá sershon, bo ta sinti presensia di Dios, pasobra Dios a forma e kanal aki pa nos tur ku ta oyente di dje eksperensiá e presensia di Dios ku ta limpi limpi ta puru. Permiti Dios ministrá den anochi aki den bo bida, den bo matrimonio, den bo kas, den bida di bo yunan. Aleluya! Kora share e programa aki na tur esunnan ku konosé ainda. Aleluya! Djadumingu anochi, Ministerio Mi Ta Bendishoná live riba Facebook, live riba YouTube. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Sí, Señor! Aleluya! Danki, Tata. Ta bo so, Señor, o Dios. Ñueno no no ta por ta abo so. Ta abo form'é. Laga bo gloria ba, Señor. Bo gloria. Bo presencia. Aleluya. Si, Señor. Ariba mi. Aleluya. Oh, mi Dios. Yes. Danki, Tata. Mm. Aleluya. Yes. Ku poder saciar nos alma ku bo presencia. Aleluya. Kenneth Mackay. Gloria na Dios. Feliz djadumingu mi ruman stimá. Bon siman pa bo. Aleluya. Aki rato Dios tin e mensahe tremendo Kenneth. E mensahe Dios ta e papia over di aleluya e promesa di e restauracion. Aleluya. Wak pa bo teken. Mi ruman Kenneth un siman nobo nobo bendiciona pa bo, bo yunan, bo nietonan, bo ser kerinan, bo kas. Aleluya. Gloria na Dios. Ko bai ki sirbishi awe. Aleluya! Gloria na Dios! Nos ta tin un sirbishi bendishoná den Delft, rumannan. Ministerio mi ta bendishoná. Nos tabata ta huntu, huntu ku Mount Zion. Hombo! Tremendo! Iglesia Mount Zion awe ta tremendo. Hombo! Gloria na Dios! Sí, Señor. Aleluya. E gloria, e gloria ta di Dios. Lag'é ba, Imelda. Lag'é ba, Eugène, bo t'ei. Kenneth, Dios bendiciona bo tambe ricamente. Profeta Zoraida, aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Asina ki, rumannan, tremendo e Dios ta. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Mm. Yes. Danki, Señor. Bon di Dios. Aleluya. Unshon di Dios. Bariba bo puebla we Ta riba mi. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Yes, bo gloria, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Tremendo yo. Aleluya. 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 Danki Señor, laga nos troca nos alfarero, anto awor ke pa nos bai den e palabra, aleluya, e palabra di Dios ku ta bendishoná den anochi aki, amen. Aleluya, palabra di Dios. Gloria na Dios. Aleluya. Tin bo Bijbel einanan, paso nos ta bin fuerte we nochi, aleluya. Gloria na Dios. Si Señor, alfarero, tinta na bo wil. Aleluya. Gloria na Dios. Y Señor. Gloria na Dios. Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e anochi ki, Señor, oh Dios, pa bo palabra ku lo ser ministrá dor e ministerio mi ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Rumannan, bo sant'ei. Aleluya. Awe palabra ku Dios ta ministrá ta bin for di Jeremias kapítulo 33, tres for di versíkulo unu. Amèn. Wak pa bo, wak pa bo tene. Jeremias kapítulo 33, kuminsá for versíkulo unu. E promesa di restorashon. Parero. Sinta na bo wis, alfarero. Bo ta bo Bijbel, bo ta bo Bijbel, bo abri bo Bijbel na buki Jeremia, capítulo 33, versículo, versículo 1. Aleluya. Ban huntu ku mi rumannan den e palabra, aleluya, e palabra Dios ta bai ministr'é fuerte, fuerte. E promesa di restauracion. Restauracion di caminda ku bo a bin, lokualnan ku bo pas den dje, di caminda bo a bai bek. E promesa ku tin pa bo di prinsipio, bo no ta sa, pero awe Dios ke papia i ministr'é den bo bida pa bo sa kiko ta warda bo, pa bo sa tur kos ku enemigu a trese, ei ei nan ta. Pa Dios bendishoná bo ku nan dòbel porshon. Aleluya! Gloria na Dios! Nos ta bai p'e, aleluya! Esta bon! Tende! Ale di bo gloria, aleluya! Laga Dios forma bo. Bon ta kla ainda pa bai mundu? Pa bai mundu? Of bo tin miedu? Of bon sa ainda ku bo salbashon bañ'e kaba? Awe mi ke bisa bo, Dios ke bisa bo, ta tempu di koutivero mas. Un ta ta tempu di goso, ta tempu di prosperidat, ta tempu di éksito. Nos ta den koutiverio mas pasobra e tempu di Babilonia pasa kaba. Awor aki nos ta den e promesa di e restorashon. E promesanan nos ta bai p'e, aleluya! E restorashon, aleluya! Dios, Dios a saka nos kaba. Ki mishi nos einan? Nos no por mas einan. Awe nochi Dios ke bisa bo, un ta tempu di koutiverio mas. Dios a saca nos, Dios a manda Jeremia papia dor di dje. Dor di Jeremia Dios a papia na su pueblo. E tempo di Babilonia, ora bo lesa buki di Crónicanan, bo bai lesa buki di Esdras, anto bo a comprende cu Dios a usa Jeremia den e tempo ei, papia n'e pueblo. E tempo di Babilonia, papia n'e Pueblo, aleluya, awe mi ke bisa bo, kòrda bon e promesanan di Dios. Ta e entra dje porta. Sklama na Dios! Sklama! Bo sa ki ta nifiká sklama? Bo sa ki ta nifiká obedesé? Pasobra ku bo ker sa ainda bo tin bata, ku bo ker sa ainda bo ta suak, ku bo ker sa ainda. Bo por hasi lokual ku Dios ke pa bo hasi? Awel, lami splika bo un kos. Bon konosé ke e bon konosé e nivel di sklamashon di un dimenshon haltu ta den obedensia. Aleluya! Dios su promesanan ta tras di bo porta. Tras di bo porta nan ta. Bo ta prezu sin ta tei trali. Bo ta prezu di bo mes situashonnan. Bo ta prezu den Babilonia. Bo ta prezu di bo pensamentunan, di bo malesanan, di bo debenan ku bo konan. Prezu bo ta. Awe Dios ke bisa bo, Un ta tempu kalamidat mas. Ta tempu di éksito i prosperidat. Ora bo lesa buki di Yeremia kompletu, Dios usa Yeremia pa ministrá dor di Yeremia na e pueblo di promé ku nan a bai Babilonia ku despues ku nan a sali di Babilonia. No ta tempu mas. Gloria na Dios. Enchi kai! Dios bendishoná bo. Sinta pa bo tende e mensahe ku Dios ta ministrá aki. Un ta tempu di Babilonia mas. Un ta tempu ku bo malesanan, ku bo tristesanan, ku bo dolónan. Un ta tempu pa bo menshoná ku ta Satanas ta saki, Satanas ta hasi pasobra Dios mes, Satanas no por hasi nada nada sin e outoridat di Dios. Awe mi ke bisa bo, Babilonia pasa kaba. Bo promesanan, e promesanan di Dios ta tras di e porta ei. Pero pa bo habri e porta ei, pa bo risibí nan, bo tin ku skla, bo tin ku konosé ki ta sklamashon, bo tin ku konosé ki ta santidat, bo tin ku, bo tin ku konosé ki ta perseverá den puresa. Aleluya! Awe mi ke bisa bo djadumingu anochi ki, shete di desèmber, sinta duru pasobra e promesa di restorashon ta traha dje porta. Pero bo ta kere ta fásil pa yega na e porta? Habri e porta ei, bo tin un preis di paga, anto un preis di sufrimentu den sklamashon. Aleluya! Permiti Dios ministrá den bo bida awenochi. Awenochi un tami ta papia no di un kanal abrí tin kaminda e kanal di Yeremia, kaminda Dios ta papia dor di dje promé ku nan bai Babilonia, anto despues pasobra e temporada di Yeremia tabata e temporada di Chronicles, kabamentu di Chronicles ku e buki di Esdras. Dios a usa te Yeremia pa papia dor di dje, pero tòg nan no a tende. Pero aba mi ke bisa bo, ora bo lesa buki di Yeremia, anto bo ta bin sa ku Yeremia Dios us'é pa na su hóben. Bo por ta preso di bo situashonnan, bo por ta preso di bo malesanan, di bo situashon, di bo tempu ku bo kono, pero awe mi ke bisa bo, bo promesa dice tras ta un dimenshon haltu bo tin ku bai den dje, anto bo mes ta un tin mag di forma un pende tropieso. Pasobra tur lokual ka ser mará na tera ta ser mará den shelu. E porta abri masha dia pa bo, ki te ora bo ta kana drenta den dje. Aleluya! Gloria na Dios! Ministrá, Tata. E anochi ki kue bo buk, kue bo Beibel, habri na Jeremia 33, versíkulo un nos ta kuminsá resa. Nos ta bai den e Skritura. Guarda bon, nos ta bai den e Skritura, wak pa bo ta kla ku bo Beibel, ku bo pèn pa bo skibi nan pa bo faya niun. Aleluya! Alfarero, pa, aleluya! Sinta na bo wil, danki Señor! Aleluya! Gloria na Dios! Permiti Dios ministra. Mi ke bisa bo, corda bon, e promesa di e restauracion ta trae dje porte. E restauracion di caminda bo a bin, e periodo cu Dios ta saca bo, warda bo, scondi bo. Promesa di e restauracion ora cu Dios a saca bo e temporada cu bo a persevera clamando no tabata facil. Hende por yuda bo den esey. Hermano Wout, Luis Wout, Dios bendiciona bo. Dios no por yuda bo den esey. Pero mi ke pa bo sa, den e tempu di Babilonia, Dios a usa Yeremia pa papia na nan, papia na e pueblo promé ku nan bai Babilonia. Awe Babilonia den bo bida ei! E Babilonia, e kanal ku Dios ta papia dor di dje. Pasobra un ta tempu mas di sufrimentu, un ta tempu mas di sklama di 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 koutiverio, pa sklama kaba. Pai bo ta sklama awor ki bo ta den temporada profétiko di prosperidat i éksito. Aleluya! Gloria na Dios! E Palabra di Dios ta bisa den buki Yeremianan kapítulo 33 versíkulo unu, I ora e palabra di Señor a yega na Yeremias pa di dos bia, miéntras ku e tabata será ainda den e plenchi di prizòn. Bo por ta den ki situashon ku bo ke. Bo por ta den ken ei debe. Doló ta dal bo malesa. Situashonnan difísil den bo matrimonio. Situashonnan farfelu den komunikashon ku bo yunan. Trabou ta sin moeilijk. Prezu den bo mes situashonnan sin ta den prizòn. Pero awe mi ke bisa bo. Awe mi ke bisa bo. E Señor ku a stablesé bo kaba spiritual, su nomber ta Dios. Anto na tres ta bisa, versíkulo tres ta bisa, Yama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kos grandi i poderoso ku bo no sa. Aleluya! Gloria na Dios! Jeremia tabata prezu di situashonnan. Awe bo ta prezu di bo mes situashonnan. No ta den prizòn, situashon di bo bida. En ta kana fásil, den kos, den kos ta bini. Pero Dios ke bisa bo, Klama na mi, na versíkulo tres, Sklama na mi, lo mi kontestá bo i lo mi mustra bo e kos grandinan poderoso ku bo no sa. Aleluya! Anto ora bo resa na kapítulo 29, Jeremías, versíkulo dies. Aleluya! Capítulo 29, versículo 10. E palabra ta bisa, Jeremías ta un buki, e ta bisa, Pasobra asina Señor ta bisa, despues ku e setenta aña a wòrdu kumplí na Babilonia, lo mi bishitá boso, kumpli e bon palabra. Ta Dios a yama bo? Un tama yama bo mes? Ba keda hopi hende ta den e kosta ei. Ba keda hopi hende ta hunga ròl di kristian kaminda bon ta. Kaminda un pia di un pia afó bo ta òf bo tin miedu di sali bo so ainda. Bo tin miedu di papia ovi e Señor. Ainda bo ta kere malesanan ta di Satanas. Ainda bo ta bente nòmber di Satanas den kada prueba ku bo tin. Kaminda bo tin Kristu den bo kaba. E pruebanan Dios mes ta bin ku nan. Pa wak ku bo ta stabil pará. Satanas no por hasi nada nada sin permiti Dios. Pasobra Dios ta Dios di e malu, e Dios di e bon. Te ta kabes di tur kos. Te a tira Satanas aki bou nan. Unda Satanas a bin di su mes, te a tira Satanas aki bou, e tin kontrol djaki bou tambe. Awe mi ke bisa bo, e malesanan, e dolónan, e problemanan ta bo mes ke ku nan ta bini. Pasobra el a kaba bisa awor den Jeremías 33, versíkulo 3, Sklama na mi, anto lo mi laga bo konosé kosnan ku bo no a konosé nunka. Anto na versíkulo Jeremías 29, versíkulo 10, el a bisa, Pasobra asina Señor ta bisa, Despues di setenta aña awor a kumpli na Babilonia, lo mi bishitá boso i kumpli ku mi bon palabra pa boso, pa ku boso, i trese boso bèk for di e lugá, trese, trese bo bèk for di e kos mal, trese bo bèk tur lokualnan ku bo a kusá Satanas kaminda, pruebanan di Dios mes nan ta. Bijbel ta bisa, Juan ta bisa, Arepentí, pasobra e Reino ta serka, anto esun despues mi lo batisá boso ku e Spiritu Santu ku e kandela. Bo tin Dios Hesus kaba den bo. Abo a demp e Spiritu Santu, abo a demp Hesus den bo. Abo ta nonchalant riba estudiamento di Bijbel, bo ta nonchalant den orashon. Kaminda bo mester di Hesus. Kandela kandela den bo, sendé den bo pa bo por pasa den e kandela di bida sin un vlam kima bo. Ha? No ta tempu di koutiverio mas, ta tempu pa bo ta sendé sendé. Amen. Ta ta bisa na kapitulo Jeremia 29 versikulo 12, Anto boso lo sklama na mi i hasi orashon, i lo mi skucha boso. Gloria na Dios! E tempu Jeremia mi ta bolbe bisa mi rumannan, Tempu ku Jeremia wòrdu usá, bo tin ku resa buki di fin di Chroniclesnan bai ku e buki Esdras pa bo komprondé e tempu di Babilonia. Den e tempu ei Dios a usa Jeremia. Amèn. Bo ta bisa e kinanan, Un ta tempu koutiferio mas pa risibí Hesus. Bo ta biba den e Reino? Den buki di Mateo nan kapítulo shete versíkulo shete ta bisa, Grita na mi lo mi kontestá i bati lo mi abri. Pero esei ta ora ku bo ta biba den e Reino. Esei ta ora ku komprendé ku no ta tempu di koutiverio mas. Esei ta ora ku e Palabra di Dios ta bira bibu den bo bida. Esei ta ora bo permití Dios posishoná kompletu. Ora Hesus ta prioridat pa bo. Gloria na Dios. Mi ke bisa bo. Laga Hesus tene e timon bek. Bo por tene timon. Bo ta swak ainda. Laga Hesus tene e timon bek. Laga Hesus tene e timon bek. Pasobra e timon ta di dje. E timon ta di dje. Ora tene timon, anto bo tin e chèns di prepará bo mes. Apartá bo mes ku Hesus. Den bo orashon bisa, Tata, tene timon bek pasobra mi no ta kla ainda. Pe bo guia bo, ke por yuda bo. Pasobra bo mester ta tur ora kla. Kiko ku bini, ken ku bin, nada nada no ta por stroba bo. Pasobra bo ta kana den gloria. No ta tempu di kalamidat mas. Ta tempu di éksito i prosperidat. Mi ke bisa bo, Dios ke bisa bo. E presensia di Dios. E presensia di Dios. Bo por ta resa kuantu Bijbel ku bo ke, bo por ta hasi kuantu orashon ku bo ke. Pero e presensia di Dios esei ta esun ku mester ta riba bo. E unshon di Dios. Amen. Bo mester komprondé ku nada, nada no por stroba bo di kumpli ku e boluntat di Dios. Amen. Kòrda mi rumannan, ken a komprondé e mensahenan ku a ser papiá kaba, mi ruman? Permití Dios, pidi Dios pa kada un bia ku bo resa e palabra, bo mira.